Hello, today we are going to review short and long sound O. Short sound O is O, as in dove. Long sound is when O is vowel E, O with vowel A, and O with consonant W. And the long sound is O, as in home, so, and slow. Now I want you to read these words. Ahora quiero que leas estas palabras. Recuerda que el sonido corto, the short sound, es O. Eso quiere decir que todas estas palabras van a tener el sonido corto, sound O. Long sound O is O. So all these words are going to have the sound O. Todas esas palabras van a tener el sonido O. Puedes pausar el video para poder leerlo con calma. No olvides seguirme y darle me gusta si estos videos te sirvieron. Me puedes seguir en YouTube o en Instagram. En Instagram voy a estar compartiendo más material para que puedas seguir practicando tu inglés. Bye.